Naamanya ori mukuru w'eby'amatungo ahabwa Sheema Munisiparite niwe arikugambwaho kuba abeereire ekicwera ababaagi orikujunaanizibwa kuba ow'okukyebera amatungo akagaruka yaakwata tenda ey'okushorooza emishoro ekintu ekireeteire okunyigisirizibwa. Munisiparite naitwe twaba nitushaba obwa tenda, tenda bakagitwima. Twagiye kwecura, twecura dokita niwe arikushorooza emishoro. Dokita 50 buri nte, embuzi ni shilingi 1000. Ou otataireho sitampu, ou otashashwire tarikuteekaho sitampu kandi waagitwara nka nka munisiparite ekahinguza nti baashanga ente aha katare etariho sitampu fayini n'emitwaro 5, embuzi n'emitwaro 21. Mbwenu otaine ekyo okora ki? Shashura sente ezo. Bwanyima y'emishoro etarikwetegyerezibwa kweyongyera, nibashoboorora ngu na za risiiti ezaabaire zibaheebwa obwa hati zikaihwaho ahabw'oburyarya bwa dokita kandi ku barikuhiirwa ezi barikubaha ziba zishazirwemu ekintu eki batarikwetegyereza. Terikukira kwiza okuya omwe kutukwediima twajya tumureete risiiti bagireetaho omurundi nka gumwe nayo tuza kushanga risiiti eriho siringi 90 kwonka bahandiikaho n'akacumu ngu ni siringi 1300. Aba bakagyezaho n'okutwara enshonga zaabo aha kariisho-riisho wa gavumenti kwonka tibakayambibwaga ahu na Richards shaaha 6 z'ekiro agambwaho kuba naaba ari ahari rufura ahu amatungo gatari gamwe na gamwe nigaibwa bwanyima y'okuzibira akakiiko kuronda ow'ebyokwerinda kukuuma amatungo gaabo. Omukozi wa gavumenti eshaaha 6 akeemerera ati nyowe shaaha 6 twaba turi aha rufura z'ekiro embuzi zaashora twazitangatanga zagarukamu nka zaabura. Omu rukiiko rwa Rukye na RDC akagira nti ekintu ekyo tukigumizemu tukiforowinge shaaha 6 omushaho wa gavumenti aruka yakora kandi nokoraho ki akakimbuza ahansi ya. Takomire aha kuremesa akakiiko kwonka beitu ngu nagyezaho kukwatanisa n'abapooriisi kuteera aha mutwe ogwo weena arikugyezaho kumuhakanisa oteireho n'abakozi ba gavumenti abamwe abu arikukoresa kubakangakanga. Ogu nakugambira ngu omuntu nakubaasa kwemerera bakugrabinge bakutware omu kihome baze kucondooza kwonka already bakukumize. One, ahabw'okugira ngu we sometimes nakonnivinga n'abaserikare bakwata omuntu, nakonnivinga n'abaserikare bakwata omuntu out of order, taine mushango bakukwata out of blue. Okanyine bakufuremingaho ekishango ngu oibire, toibire kwonka kugira ngu we naaba aine ebi arikukora gye. Okubuuza Richards naamanya aha nshonga nizo zimwe ezi barikumujunaana ahu arikuha sitampu ababaagi ab'ente ezirikuba zifiire bwanyima y'okuheebwa sente, ebi nibyo yaagamba. Obviously, twe nk'abashaho naitwe twine challenge omu mirimo yaitu. Ente ezirikwibwa omu bariisa tibakuzipakira aha nyonyi bakaziguriza Rwanda, nibazibaagira omu rufura zaitu za Uganda. Kwonka nk'omushaho waaheza kwemerera okagira oti nyowe tinkyenda, tinkwikiriza nte y'enshuma aha rufura, nooba mubi. Ogwo omuntu ou waazibira naaza kukuhiiga nangwa n'obu orifa tarikuziika. Atyo akeehakana n'enshonga za tenda ezi yayegyekyerera Revenue Officer wa Munisiparite ekintu ekyatabura ababaagi bakacwisa ebitamiino. Munisiparite eine mandate kweshorereza omushoro yeine ba staff b'okumara kwihaho yaremwa kweshorereza omushoro. So munisiparite eine obu bakweta Revenue Officer. Revenue Officer wa munisiparite niwe ari in charge w'okushoroza emishoro. So hati nk'emishoro ey'omu niwe akugishoroza. Iwe atariho tendera kanwa kushoroza sente kanwa kutuma abakutwihaho sente hatendera noho wababaagi ati kandi kuhereza sente nizowo. Okubuuzibwa oba yongyerwe tenda, ababaagi bashoboorora ngu n'obwiguru ribabandamira ahakuba omushaho we wenka ababeereire akabaare omu nkaito. Akagaba bakozire n'enshobi akataine kufuna contract egi omu babaagi akaine kuturugiza itwe ababaagi tukesigarira n'ebizibu byaitu. Omushaki waitu yagyezaho kugambaho na Town Clerk wa Sheema Municipality aha nshonga nizo zimwe beitu ogu yayanga eki arikumanya aha nshonga ezi n'obu kyakuba eky'emishoro erikubateganisa. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshonga.